Ho, ho, ho! Witajcie, kolejny słuchacz Radia Star napisał do mnie list. Do mnie, Mikołaja Transfergo i Radia Star. Jesteśmy w Londynie. London's calling, jak to mówią. Znacie te języki obce. Dobrze, napisał do mnie Krzysztof w sprawie bardzo ciekawego życzenia. Otóż zażyczył sobie na święta bębenek, trąbkę oraz pistolet na kapiszony, ponieważ pieniędzy ma pod dostatkiem. I tak mu pewnie dam kasę, bo był bardzo grzeczny w tym roku. Ale o co chodzi z tymi prezentami? Szczerze mówiąc nie wiem. Jesteśmy w windzie, jedziemy do Krzysia. Doors closing. Doors closing. Znaczy, że święta idą coraz bliżej. Dobrze, dobrze, to bardzo dobrze. Jedziemy. Jedziemy. Mam nadzieję, że Mikołaj nie utknie w tej windzie, bo różne rzeczy mogą się z tego później złe wydarzyć. Floor 3. Znaczy, że jesteśmy u Krzysia. Dobrze. Floor 3. Jesteśmy u Krzysia. Muszę się jeszcze trochę podszkolić tego języka angielskiego. No dobrze. Zobaczmy. To był chyba numerek 12. Zaraz. O, tam jest. Dobrze. No to pukamy w takim razie. Chyba otworzy. Policja! O Boże, święty O, Mikołaj! tam zaraz, Boże! Witam cię, mój kochany, wspaniały Krzysiu! Wchodzę do Witam ciebie! świętego Mikołaja! Pięknie. O, patrz, Rudolfie! Twój daleki kuzyn z Laponii! Ale fajnie cię Witam. widzieć, Krzysiu, mój kochany! Chodź się przytulić na Mikołaja! Mój ty malutki! No, Mikołaj taki gruby! wyrosłeś trochę, powiem ci szczerze. Ostatnio Trochę, jak cię ale widziałem, to było. byłeś bardzo malutki. Pięknie. O, jaki tutaj piękny chłopiec. Dzień dobry. Ja jestem Mikołaj, a ty? Piotr. Piotrek, bardzo mi miło cię poznać. Piotrze, no ładnie sobie tutaj mieszkacie. Mikołaj, usiądziesz sobie? Oczywiście. Jakiego masz ładnego renifera. Jak Rudolfie, to na pewno jakiś twój kuzyn. Zaraz sobie z nim porozmawiamy, ale najpierw z naszym Krzysiem, który zgłosił się do zabawy. Sięgnij do kieszeni Mikołaja. Proszę bardzo. Chodź, Krzysiu. Tam sobie Tutaj usiądę. na kolanko może nie będę siebie tutaj zapraszał, bo już trochę duży jesteś. No dobrze. Co dobrego u ciebie opowiadaj? Jak się masz, jak ci się żyje i pracuje w Londynie? O, nie jest tak źle. Lepsza praca, większe pieniądze, ale zawsze w Mikołaja wierzyłem, więc napisałem dlatego dla ciebie list. Rozumiem. Słuchaj, w tym liście to piszesz coś o trąbkach, bębenkach i kapiszonach. Ja kompletnie nie wiem o co kaman, więc podpytuję cię nieśmiało, co to za życzenia specjalne, po co ci te rzeczy? A wiesz, Mikołaju, pieniędzy zawsze jest mało. Dlatego jeszcze można zarobić dodatkowo od rodziny. Od dziadka, od babci, od chłopaka mojej dziewczyny, Siostry chyba. siostry. No, nie wnikam, nie wiem co wy tam macie za koniugację, kompilację, ale wiadomo, mamy XXI. Mikołaj też jest bardzo nowoczesny. Ostatnio nawet poznałem obsługę telefonu komórkowego. No, także jak nawet jest chłopakiem twojej dziewczyny, no to narzeczonym, to na pewno nie jest źle. No, ale po co ci te trąbki i w ogóle? No trąbka dla kogo? Po co? Trąbka? Tak. Trąbka dla... Jak to było w tym liście? No właśnie, tak sobie teraz myślę, ale zacznijmy może od bębenków. Tak. Bębenki dla dziadka, No. żeby mu troszeczkę humor psuć, grać na bębenkach, a on nie lubi tego głosu. Ja masz ci za to płacić kasę, żebyś nie... Dokładnie, i to będzie moja kasa ekstra przez kolejne miesiące. No, jest w tym jakiś sens. No, a dalej? Kapiszony? Kapiszony dla babci. Pistolet na kapiszony. Tak, dokładnie. Babcia ma słabe serce, więc trzeba to też wykorzystać. No ona ci też będzie dawać kasę, jak... Babcia podwójnie będzie płacić, bo zawsze kocha swojego wnuczka. Ty materialista jesteś troszeczkę, ja nie wiedziałem o tym, no. Nie tak do końca. A ta trąbka, przypomniałeś sobie? A ta trąbka to właśnie dla chłopaka
mojej siostry, Tak, narzeczone. narzeczonego. Jak się będą całować, to ty? Dokładnie, ja będę im trąbił. A to znaczy, że będą ekstra pieniążki. Okej, no dobra, no. Słuchaj, nic z tego nie rozumiem, bo ja to tam z życiem rodzinnym trochę na bakier jestem ciągle zajęty w trasie, dlatego nie mam baby. Że tak, choć z drugiej strony powiem szczerze, byłoby fajnie mieć kobietę w domu. Przynajmniej by elfy miały spokój z tymi porozrzucanymi skarpetkami wokoło. No dobrze, grzeczny byłeś w tym roku, to wiem. Bardzo, bardzo. Sprawdzałem, nie musisz mi mówić. No, niemniej jednak powiem ci szczerze, dobrze by było, żebyś jednak nie zdzierał z rodziny tej kasy, to lepiej im wysyłaj. A wiem, To że dlatego wysyłasz. napisałem do ciebie, święty Mikołaju, No, żeby dostać coś jeszcze ekstra od ciebie, żeby rodzina miała więcej. ach, ty materialista jednak jesteś troszeczkę, no ale dobrze, skoro chcesz dla rodziny wysłać, a to wszystko jest jednym wielkim żartem, no to ja z tego żartu będę się teraz głęboko śmiał. O tak głęboko. No, dobrze. Pożartowaliśmy troszeczkę, a tymczasem prezenty. Proszę bardzo. O, masz dziewczynę? Nie. Nie masz. Ale masz Piotrka w domu. A, kolega tak. Piotrek, dobrze pamiętam? Tak, dobrze pamiętam. Kochani, po pierwsze, bileciki na Lady Park Wow! w Peterborough. To nie tak daleko, 1,5 godziny pociągiem, chyba nawet krócej, godzinkę, przepraszam. W Crescent Theatre. Panowie, 6 maja w Crescent Theatre. Proszę bardzo, bileciki na Lady Park dla ciebie. Może Piotrka weźmiesz, może jakąś dziewuchę. Ja nie wiem. No, do 6 maja to się może znajdzie. Jeszcze się może ktoś znajdzie. A tymczasem prezent najważniejszy, żebyś mógł przez TransferGo, szybkie i tanie przelewy międzynarodowe, wysłać kasiorkę do rodziny. Proszę bardzo. O! To jest taki symboliczny czek dla ciebie, żebyś mógł sobie to mieć na pamiątkę, specjalnie na wydatki rodzinne, a ja sięgam do swojej przepastnej kieszeni, z której no, oczywiście wyciągam kasę, ponieważ u nas szybko wszystko się kliruje, żeby później o tym nie pamiętać. 100 funtów Dziękuję. na wydatki świąteczne dla rodziny, no i w ogóle. Ach, słyszałem, że pędzisz do roboty zaraz. O tak, na 7. A to czym ty się zajmujesz? O, pracuję na recepcji. Wieczorową porą tak pracujesz się. 24 godziny na dobę. To teraz 4 nocki będziesz miał. Święta się zbliżają, dokładnie. tak. Trzeba więcej pracować, Trzeba więcej wysyłać. No tak, dlaczego serdecznie zapraszamy. Chodź tutaj do mnie, jeszcze mój ty kochany. Rośnij duży, wszystkiego dobrego, żółwik. Tak to się teraz mówi, prawda? Żółwik. Także, a to co, to jakaś odmiana A jest? odmiana nie, tak. Taka angielska. I co to znaczy, że? Z daleka. Aha, żółwik z daleka, no to żółwik z daleka i pędzimy dalej do naszych słuchaczy, a wam kochani dziękujemy za gościnę i lecimy dalej w takim razie do kolejnych słuchaczy, którzy zgłosili się do zabawy. Sięgnij do kieszeni, mojej kieszeni Mikołaja Transfergo. Cześć!